Sir, tam gothona wngwi nwng tini oro tak phaisugwi nangmani? Chwng tini telephone kaisa khobor mankha chini GD office o sangsuk thana o thang khobor sokha je pun sikok hinwi auto khungsa atok khaijak, police attend khaina bak nangnai hinwi. Hwnkhe mole chwng phaikha, TSR rok, oroni TSR rok, Chachu bazar ni TSR rok borok nijino thangwi Chachu yamo, Gojo. Gojo. Borok thangwi bongno twi phaikha, hwnkhe bong camp o tongo. Hwnkhe ang oro phaimani pore public rok bai kok sakha, public rok sao je borok khokkha. Hwnkhe khokkha hwnkhe to FIR kaisa nangnai, chwng FIR nanai hinwi. Hwnkhe tabuk to kisu public gathering khai tongkha. Borok FIR riya, o je sikok hinjaknai rok se bong yago nango. Hwnkhe ain mutabik ang to rimaya. Hwnkhe tabuk chwng saka bai chini authority bai kok sai tongkha. Borok tong decision di. O khoknai rwkha borok ni sir? Khoknai borok Agartala side ni se. Hwnkhe bumung tumung rok to ang tabuk collect khaimaya kho, khlainai aste. Khorok bwswk borok khoknai? Khoroknwi. Khoroknwi. Borok phaimani hwnkha hwnkhe auto malkhung bai. Borok bongni statement moto khe to borok sao Borkathola ekta tip mankha, tip bo ongkhorwi pai borok yango thanani hinwi main road o kanani hinwi ongkhor pai bo. Hwnkhe phaimani pore hwnkhe bwrwi masa bono bwthari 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 kha. Hwnkhe pore khai koyekjon chwla thangwi gathering khlai borokno sikok hinwi romwi bukha amo hai sa. Sikok hinwi romwi bukha sir. Gab ki srai srai de je bo. Na abole ang bo tak saimaya. Ang keboni pokho phano kwrwi. Public ni hoite, public ni hoite, public ni kokno bo joto soito hinmaya, ar bong kokno bang soito hinmaya. Acha. Thik ase, chwng inquiry khlai nainai, todonto khlai nai, FIR mankhe chwng register khainai. Nwng khe kok sai nai sir borok bai, mane borok oro tamni bagwi phaimani? Sobo? Mane o khongnai rok khungsangai da. Borok khe to sao Agartala ni reserve phaiphung Borkathalo. Hwnkhe Borkathalo ongkhorwi pai borok yango main road o kaithang sinai hinwi yang twi phaio hinwi sakha borok. Soi kok bok sikok, mane sikok ya hinwi sao. Borok to sikok ya hinwi sao. Nono samani ta. Doha cha hambai sir.